Fungkaham kitchen garden tai bufang wafang hamjanai taku bukuk sona kazan taku khana samani dong kitchen waste na tui kaisa compost swnammani video phunuk de hene kazan taku ani jora kaham hini mano anara snamjak tongmani oro liquid snamjak tongmani oro first bag kaisa over second bag over third bag naide oma haike no tsunami toni mano bag katham khlai ninar to bag available tong mairung samani bag ro khajen tako inke phaidi sung obo compost fertilizer no sung nini gulab kai thani nini joba gulab lemon bufang kawang ma tong satcha kawo tai khumbar patawahar kabang ma bufang besatong oba naitok phang besatong abuni bagai oba belai kaham hingga sung omor to daktini ripai pai nai abuni oklogo obono rine obo shok nai obo ham nai taisani ni fertilizer nangthiu hingga compost ore ni no ri nai omo asomoyo after 3 months ni oklogo obo hamai thangnai oma hike tai kaisa ri nai tai kaisa bosta omo khali ongka o khali bosta na ri nai khajanai tako oma hike nong nini agartala hai city roga tangai borok bazaro dami compost fertilizer paya oine nong khajanai tako kisamisa compost sar snami mano ora agartala nok bhara tong thanro ta asuk kobang snami mai haifane kisamisa snami ton mane ang bofang wafang hamjanai borok ani fertilizer nango mikitong plai khibi jaro motui rok no bosta da oi sar sanamo nangle omo kami amsai butlang jako oro nangko oro buri jagi tongo oro tamo tong nai di thajai tako oro tok tui tongo chakumra bukur tongo muilok buko bosok tongo danta yarang tongo omo haikle kopi ni cabbage ni tongo cauliflower green tongo gajar ni bokong tongo jinang buslei tongo bathai ni bukur tongo bokong ni tongo nom hai kai ko lai rob rok tongo lai phang rok tongo pias ni tongo rosun ni tongo hasin je tongmo ni bepang no tong nai nang khibi mani tai oro nang nini nogo nang khumbar jak pai mani pore khibi jak nai tongo moti rok no ningora dalia khibi mano cosmos ni khibi mano omai kala marigold ni khibi mano nini top ni bufang thiga hingka ba nostang ga hingka omai ka je nang pathai chamani je nang bokong khibi mane bukur khibi mane busli khibi mane moti rok no sogri mano toktui to belai kaham calcium ne bagai thailik bukur belai kaham omai ka tamo khlaine sung obona fast use khainai omo khai pe ni pore omo after 3 month ni pore obona sung use khane oboni tai after 3 month ni uklogo o bosta ne use hingga nang tai composter paina nangle composter belai khano nokolbo ongi tongo red book bangkuk ongi tongo khajen da ko hai do ba nini no nang sanawi mano nang na kaisa nai tho kai kaisa nini tobo khum kai mano ba eba thaisu bu phang kai man ta to tobo thaisu bu phang kai ma jat kabang ma duar variety tong aboni bisong oroni ka to ekdom kaham kuk duar ni mana chini indian variety ni bisingo oro nok phangni kai jak tongo obo sungbo matai ya phia ba obodi dang matai ko obona sari nai thok khai ri khamon phadi liquid nai to oro nung mai phen no nung liquid ko sogri toni mano nung oroni nobo oroni composter nobo oro sogri toni mana hayaka ba drum kaisa wa 100 গ্রাম 100 গ্রাম নং খইল পাইoi নং oro neng hatibar sani bagai 1 week ni bagai chomei tono hingka after week ni pore nong oro obono nong 10 liter tui bai ba taibu kabang tui bai da logoi ni je top tong mani bepa ko nong ri mano ba ni khumbu phang hindi pata bahar joba hindi bepa gari mane fia ba khoili hingka kisam manamo boni bagai taisat kabang ko khlai jora nong ma som nai ar oro jodi nong
Or যদি nong coil chong me hinka oma hai kholobi ma ton na kholobi ton ka hinka oma hai khaksa nok bar ha ma jat ka ma ton na hai ka khaksa tu phui ma ton na hai ka net by riwi ma ton na ka jenta ko ano je koi nai bong kha rung kurung ni bisingo kurung bo ani kaham ni bagai ani blog ni kaham ni bagai ta bagan khalne rok no bo encourage rina ne bagai ano koi khana je compost fertilizer swnammani ni abo bo haino bo bai nini kitchen waste bai inge khajan takuk hambai no na ano encourage kimen bagai obon ka kitchen waste bai sanam jang mane nang ano subano bagai belekan hambai haina hai phum ka hamri ui ani oroni tini ni chikon te agortla sai agortla bo tong to tui jara kitchen waste bai fertilizer snamnai ba snami mano bone bagai kaisa malai mong video obo jotona hambai